Vela ithi xa kunetha imvula zinethe kuyo. Ubone kunganethi ucinga bafamba kunethi kanti kusanetha ngenxa yoba kuphi umbrella phezukwago. Hallelujah. Uba uqondi demi uyisusi umbrella uzayibona imvula. Amen. Hallelujah. Ndiyabulisa kwakhona abangcwele ngegama lika Yesu. Amen. Ndibulisa befundisi bonke. Okay, ndicela siqhobelele umama notata izandla. Let's honor them. Hallelujah. Hallelujah. Ndibulisa befundisi bonke egameni lika Yesu. Ndibulise prophetess. Ndibulise otata, omama, osisi, obhuti, abantwana abancinci ngegama lika Yesu. Amen. Cela siye nezwini lenkosi. Incwadi kaMatthew prophetess. Chapter 27 verse 19. Lo mhlengi ungubani na wenzani na sawa uphi namhlanje vukala Chapter 27 verse 19. Amen. Akubona ukuba uhleli esihlalweni sokugweba. Umfazi wakhe wathumela kuye esithi, uze ungabi nakuthini kulo mntu ulilungisa kuba uthi lo mama into ayithethayo uthi ndivile. Yeke ndayithethayo ba uthi ungabi nawo don't participate kwinto yokubethelelwa kwalo muntu ngoba nje ndanephupha but ndithandele ndawo ithi ndivile. Ikhona ke iBhayibheli ebendifunda kuyo ithi I listened and understood. Hallelujah. Ngoba uyakwazi ukumamela unga-understand. Hallelujah. Maxesha amaninzi siyamamela understand or si understand singamamelanga. But ndibona lo mama ukuthi she listened and understood. Wabe sele ewugoqa ngoba kubalekile uthi uyosearcha uba ngomphina lo moya. Hallelujah. Siyeva ke ukuba unqandile wanqanda umyeni wakhe ukuba ungabi nayo into ekudibanisayo nokuba abethelelwe lo muntu. Ndivile. Hallelujah. Uvile umuntu ongumama ngoba babethelela umuntu abamazi lo muntu. Sekunga benekhe baqala baya kuJohn bayosabela kuJohn xa esithi uJohn in the beginning and the word was with God. Lo muntu bekhona kwi-beginning. Ithi xa isehla ithi he came wahlala phakathi kwethu weza kwabakhe abakhe abam-understanda. Ithi abo baye bakholwa nguye bamamkela wabanikeza igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo. Hallelujah. Uma omamela kuThixo balekile ke kwixesha esiphila kulo ukuthi sibe ngamanina amamelayo and understand the voice of God. Hallelujah. Futhi lento ayinandaba nepast yakho. Ayikhathali noba ukuthi ungubani kodwa yiba ngumuntu omamelayo and understand the voice of God. Ibikhe yenzeka ke lento ngenye imini yenzeka uJoshua uthumela ispies uthi masiyohlola eJericho. Sithi xa sifikela kwindlu yeprostitute sashiya yonke indawo safikela kwindlu yeprostitute. Ithi iBhayibhile when the prostitute saw them akacingi uba kufike amadoda azokwenza ibhizinesi. But uthi xa befika kuthiwa kwaye kwathunyelwa kwaxelela ukumkani uba kukho amadoda afikileyo azohlola ilizwe lethu. Ukumkani wathumelisa kweli nina lithengisa ngomzimba. Uthi ke lo mama uthi no hayi befikile bahamba abantu inoba kuthe kuvalwa igate babe sebemkile. Uthi xa egqiba babambe athi leqisani bale
eceleni mhlawumbe sizawufumana besehamba uye kwisibhayisi usifihle erufini. Haleluya. Isibhayisi usifihle kwindawo ephezulu. Haleluya. Uthi xa efika kuzo thanda istatement sakhe the woman. Haleluya. Uthi I know ukuthi uThixo wenu uninikile lo mhlaba. Haleluya. Athi xa ethetha ngesixeko athi sivile sisisixeko uba uThixo wenu uvule indlela elwandle. Uthi sivile ngoThixo wenu izimangaliso wasenzileyo kumkani apha endleleni njengoba bisisa soyika saphelelwa ngamandla soyika. But xa ethetha ngaye uthi I know inento kwenza lento nawe nothi nabantu. Haleluya. The woman on the background enyeke weva kuThixo wamamela ivoice kaThixo ndithi no man ikhona nje into uThixo yenzayo ngewoman. Ngoba wathi xa kusonakala eEden waqala with a woman. Haleluya. Wathi uThixo xa ebuyisela umuntu wakhe waphinda nezingelosi eza kuMaria. Haleluya. And Maria listened and understood. Hallelujah. Hi, hallelujah, konzeni. Hallelujah. Simona, journey to the cross. The woman istopha inyaka. Ngiyabonakala ukuthi umuntu ongumama udaliwe ukuthi amamele kuThixo bese understand. Hallelujah. Kunezinto ezingekho zenzeke when the women are sensitive to the voice of God. Hallelujah. Sekungathi kule generation yethu uThixo angavusa omama avuse young women ezimamelayo and understand the word of God. Lento ndiyayibona ukuthi ihamba nefaith ngoba xa u-understand uvile wa-understand bese kuba khona ifaith. Ngoba iBhayibhile ithi faith comes by hearing the word of God. Hallelujah. Sibona abantu ongomama baphinda bevela kwincwadi yamaqhawe kuthiwa some women received their dead back. Hallelujah. Ukuhlobo luthi nabanye besifa kodwa mama bazofa. Hallelujah.